Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogram Lumasaba to the world yakobole ari khutsa khulosela khunganikha esi khwasimama anyuma awo khwabe khwasimama khunganikha ye bandu khubesana bayilana amala bakhwa ari uno akobole ni Richard nga nabirakikha anyuma awo ne khaloselekho nga ni abimanya paka akhwolesa esi anaba anakhwolesa kale Richard nakhwakanile sima. Akhali matayiko isi abe babarengekharengekha ne ano nga yoli embuka babene bafukilisane babeyisane ali shamanyisa siri umusani akhile khukhwiyanjula wamanyikha ebule ebule aloma ali ali arumane lukani anyala khurumana nenga bakelawo baloma bali akhile khurona ibarwa ali mubarwa yino ali khukhwikanikha webula ise niye naoyu we musifuna bulebe papa osali sinana ali welakho ali munyala mweyanga basine mbaandikhila nengana khubamanyisa endi senayiba omukhana wenywe ise niyo oli nomukhana wenywe namwe sewamukisa ese niyo wamukisa era namukisa namuyila nga ngana khumuyila khuyilane khube umusetsa nomukhasi mwasimile naye abe saramo khusima ta ndi khwamanya bakhala bandu ta isisembele isisi khukana ali ali nasiryo nerengekharengekhele khukhwitsa mwitse mubone ango ase isi namura khole khufukilisana mwilenga omukhasi wosi aliyo isi nandilangile indi introduction lwekhuba iyo introduction ali ali mubaluwa eyo baramo kamapesi kamapesi iko khakhulume khuli singa baramo kimitwalo 10 baloselakho itsindi tsifiti kimitwalo kumutwalo nga mutwela namwe mbo tsingumi tsirano ali baluwa eyo bawa omundu umwiyikinwa wachila isi basali bomukhana niyo khurera baluwa ali nga bayilile ali kila basimanyilekho akhabanga byo byafwana byekhwikisa ne bamanyile khale bamanyilekho urere baluwa atsa khutabula baba bamanyile balwaliwo bamanyile ali bano busyele sisi bakholatsaka basakhulu barawo khayungu khabwe kamalwa banywakho manye kamalwa ako kabayeta khubesamo khubesamo bakanikhe lubula nikhuwesela atwela okhwikukha bakanikhe kamatsa buli mundu yakanikhe sisimuli khumwoyo ali lwanyuma lwayo bola imbuka ali umurangilisi nga nibekhale wababolela ali kile mbalangila ano bali base khwafunile baluwa baluwa yino yetsile sikhumanya ebilimo ta ne bari ibonekha yamile omundu wayila omukhana wefwe alikila achirusa achakanisa omundu khalekho abe basomi bakekhe basomi bakekhe banyala khusoma ebaluwa baba basawo khushalo basomesi babawumula bubusilikhale abarambi ba government bano bachifu ali baranga ali bachambisa oyo kabali chimuwambisile wachikula warusamo etsilimo itso watsiyambisa umusali umusali ali tsifiti basimanya khale itso tsitsewe ari tsifiti tsitse hari khenomele kimitwalo khaketse wotsokholoma khurena mukhubala khwefe okay khenomale nga ketse kimitwalo 20 na kibili oba 14 kine kitsa busa kewe zimbawo oloma tsetsabangali ta ya lwekhuba ali tsifiti tso tsibonekhana sitsilekhana ni tsingali tso ali syo basimanya busa bali tsetso tsomusomi etsa wabwele burawa abe akhaba warere atwela nenga khakhulume khuli nga lero tsesoloma ori tsitsili chenji tsitse khukaki tsa chenji ali khasemba khakekhe khomusomi ne babaselatsaka abe khale lipesi lilimo kamani abe lyasitoa ali nga ali watsira musawo watandikha khusoma wabasomela bibilimo mubaluwa nabo barekeresa. Ali balolana ali bayilana nendi ali khukhole khurye basimana ali khukhole khuryena lwekhuba bano baba bakhasima nga ninome ndi banyala khuba be aliwo babamonyelakho khali Bamurusa khali. Khali bamurusa ne ali nga barura sibasiri nabo baloma bari wangale khatsi wangale nga litore bamala bakekele bayilile Ali bakelawo baloma bari muno warere mwali khutse khubabone mwambasa khutse eri anyala khuba wareremo tsina khwabasabile ni tsina khwabarire banyala khufukilisa tsinakho itsyo namwe ta banyala khuloma bata nabo barawo tsitsyabwe ali nga bafukilisana awo nabo beramo bamuwandikhila beramo mubaluwa eyo bamuwandikhila bari ibaluwa iyo khwachifunile bisukanikho byositsana khwabimenyeresile ali khutsilila khukhulakilisa khukhwitsa abe waloma oli khukhetse oli khwitse lunakhu luli nenga khwalomile khuluyusa khukhwitsa lunakhu luli oba ta khwafukilisile lunakhu lwo khawitsa khulikha khwitsa ali nabo bachakanisa yakobolayo ali bano barakekha khwingonangona khungonangona bye bukeni bye kamalwa khukoya kamatore khukeka bangase nabo barobese banyase kafunde bulayi afundise kamatore bulayi bafundise kamatore ali munengekharengekheyo ni kamayi akatsa khubawoko niye sibalanga bali batsa khukhala bukhwe batsa khukhala bukhwe batsa khukhala bukhwe niyo imbuka ye khukhala bye bukhwe ali ano nga yolile bano batsa batsa bekhuluwande lwomukhana batsanga bandu nga benga banyala khutsya babandu akhali khutumisa 15 awo ta banyala khukhwamila khubandu nga barano 12 3 4 bakali nga kumukhururo esi ubona lero ali ali babatsi ate nga ninomile ndi bekhuluwande khulwomukhana nibaba bali khutsa isi omukhana wabwe esi bayila batse babone ango esi bayila akhila omukhana wabwe waliwo litala aliyo ananywa khumabere ananywa khumabere sinani nebyo byositsana ate ninayo anyalisa khukhwikhasa nikhukenisa bakeni sili nga lero iwotse ate mwayilileyo omukhana tumubayile busiro ali nga batabuleyo bilyo bisi balondeya lukanile banyala bolawo bemikha nga iliyo tsilomo tsisi bakana bafukilisanekho no ali bekholisa nabo kana khubasikula babasikule babasikule abasikule no ali nga era ilomo ekhulu nabi lukane nga yoli andu balobile khufukilisana khubasikula sibekhala ta menya bemikha paka owana belayo bemikha oba baloma bali khukobolayo ne paka khufurisa sibakobolayo ta nenga khubetsile bamanya batsa khulya ali nga bafukilisane no ali batsa sifo sisi babarekekhele bakeni ibo babetsile khulwande lwowekhana atwela ninabo barobolemo bekhulwande lwomusetsa sili bali luwe sikuka yesitsa nabawo ta bali nikhurobolamo nga nomanyile khubetsile bano 15 aba ela lundi belome baroboramo lundi abatsa mwidilo namwe wa mukhasenge khatini siberekhele khutesisamo ali tsilomo tsyabwe nga bakanikha babandi busa simutsilondelela ta abo bono bonyene basi balangile khubawo besiyambakho ni bakeni babetsile khukenia babetsile khukhala bye bukhwe babetsile khukhala bye bukhwe ali batse khunganikha tsinyeni ali bekhulwande lwomukhana nibo barakikha mbo mukhana wefwe mbo mwamubona salikho likuma bape bei salikho sinanu Mwamwikhupilakho munamunyalisa khumulolelesa nga abefwe ni khumulolelesa. Ninasyo bali khukhwama simanza manza efwe khutsila khubye bukhwe. Mwetsile ano khuli ni khubakhalila. Bye bukhwe. Ali batandikha khufukilisana bano bali ah munakhwa tsikhafu tsiri. Mukhuloselekho tsimbusi tsiri oba imbusi ya mayi itwaya atwela ni manya kamafura ketala manya sinanu nga nibanafukilisana nenga sikhulu Itwaya batsakela nanu? Iya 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 papa. Iya papa oba uyo uli nga papa musifo Oba sha papa. Omusikha. Ali ali nga balomile ebi byositsana khutsilya nga ninome endi byawukhana khutsilya wayene esi batsilya nenga sikhulu sisyene tsikhafu ela matayi ko yakhile khuba ikhafu nga sili tsikhafu ali bakanikhile ela mukhafu akhaba shalelo no ali abe wakhaba nga suli khutsia khuwaya ikhafu inyene utsibalamo. Tsakhabanga kamapeso ni khubala mu mitendela kye tsikhafu. Utandikhila khukhafu ali lwanyuma lwayo baloma bari likhafu ili khusilingi tsinga ili khutsili no ali abo baloma bari khuli khukana tsikhafu kamakhumi kabili umukhana wefwe oyo ali bari ah Iputiri iputiri. Tso tsingali nabi basakhulu ali batsia baryo batesa paka esi bafukilisana ne khuyilila atwela abe akarikari isi umuzungu alangira ari average iye khusaba abe otsia khukhwinyola ori ili akari e tsikhafu tsitaru ne tsikhafu musanvu nga watumisile awo ha mboyo aba ariena. Sana sana tsowele mbulila tsikhafu likhumi likhumi na tsirano. Ee yatsile nga binina nenga ni numanyile ifwe ebugisi wefwe sikhuli ni tsikhafu ta. Ate ni matayi kosi ebawo kamapesi nga lelo bandu batsa mu business nga ninomile ndi banyala khuyusa mumapesi bukhafu tsela mumapesi. Ali abe ili ni khuba ikhafu inyene. Ate numanye ewefwe sikhuli babayi be tsikhafu ta. Utuya busa khusyalo nabulebe manya iliwo bandu bataru babali ni tsikhafu babandi sibali ninatso ta. Kale ali mukundi aba anyala khutsa khukulisa liswa bamuwamo ikhafu. Bamuwamo ikhafu lwekhuba ali ni khutsa khukhwa. Ali kila enomile endi. Ee banyala khuwayo ikhafu indwela nenga esyo sitsawo nga manya yuno sili asili ngoyo ali nasikoko. Nasikoko nasikoko ari. Nasikoko atumisa mumukhana iliyo kumweya kwisi bembatsaka nasikoko akhila omukhana omukhana akhila omulosi simanyi simanyi. Ama khumukhana watsa khunasikoko. Watsa khumulosi. Anyala waba nga akhwalekhakho ne byakhaya byakhaya oba kasalila ango. Aliyo niye sitsibangekhe. Sibangekhe. Nasikoko aha ari ilomo ulomo ori mubakhuba khunyala khwabakho ni imbusi imbusi yabatsa nanu? Imbusi iyo yakhile abe khutsilya simanza yakhile khuba etsila bamayi bamayi ne ate bakhubolela imukongo eyo bali singa abe banyala khuchimwa namwe khuta khuchimwa ta. Imbusi iyo bachilanga bali iyabwana. Imbusi iyabwana. Nenga yeyo iyabwana ili burawa khumbusi itsila khubukhwe khubye bukhwe. Khubye bukhwe itsilakho inyala khutsilakho imbusi ningokho. Ne yabawo burawa bali iyabwana. Imbusi iyabwana. Iyabwana iyo bamayi nibo babatsa specifically bamayi nibo babatsa khuchirisa. Ate ni bamayi nibo babakitsa. Nibo babatsa bakirera. Batsa khuchirera. Ali ano bali. Masala khurera imbusi. Bali ano abe bachira nga syakakasibile sili umukhana wabwe bamulinda bulayi babusololi bwamwinyayilakho ta. Bwamwinyayilakho ta atanga naba. Nga naba. Aliyo ne iyabwana. Iyabwana sili imbusi iyabwana. Ne khubye bukhwe imbusi tsilakho naye tsilakho nga sitwela khubindu. Nenga khufursa likhese lyabatsaka simanyilo sina likhese bakhaliyila nga sikhulu nabi ta. Ne ne imbusi iyo bisi ubonakho ikhafu niye inyowa sindu sinyoyela elala ela baloma bari unyala wakhukhala sa waloma ori wakhwa tsinga namwe tsikhafu siuli khumbusi ta Tsikhafu Kale tsikhafu ikhafu niye ifurisa mubye bukhwe no ali bilala byatsilakho nga lipesi, imbusi, ingokho kale tsikhafu. Khwakulakho tsigomesi ni tsikanzu khwayila. Bino khalekho sili bari syakhila ta nenga abe sitsilakho lwanyuma lwayo nga yolile imbuka eri nikhufurisa mumbuka iya Christmas uli khuwililakho Khukwarisa basali. Khubakwarisa wamukulila inyama ikilo namwe tsibili wamukulilakho manya igomasi manya ikanzu ni sinanu bilyo byatsila nesili nga lelo esi ubona bali batsile yino yakokhotsa yino Ya kuku, ya senge. Yino yasenge sibyatsaka biryo tawe. Ali nga bolile awo bola khufukilisana tsikhafu nga nisyo sikhulu sikhulu tsikhafu nga bafukilisane aliwo benyukha bakana khulolakho. Khulola batsa mwitala. Batsa mwitala namwe imusiru isi batsiboyile batsiboyile ambi sibatsile khutsayisila khulo aleyi ta batsa balolakho ela khubakho khubetsilekho obo ukhakobolelekho ni basye khwitsa khusama tsikhafu itsi ninasyo ninasyo ndi ali ni khukhwimenielesa bakhakila manya bekopile okundi busa Ali ni khukhwimenielesa tsikhafu kamakondo khubona ali imali yola erie naisilo imosi namwe yola erie bakhabokesa tsikhulu ate oli betsa baba baba babawa bumosi ta so ikhasi ni tsiwunwa so ali nga baba batsile khulolakho bola khukwangwana basima ali khukwangwana khufukilisana ali nga bafukilisane ali kamayiya karakikha barakikha khulya ali ano balya kamayiya kaba kamabofu buli mundu manya ingokho imbufu isi isi bamuwa nomanyile abekhalekho sili bali tsingokho tsinyama mulya buli imbuka ta. Uliakho munakhu tsikhulu Tsikhulu. Khumikholo ngekyo. Khumikholo ngekyo ali aliwo nga bafukilisane kamayiya barakikha balya ali sibwilabula nga basiliyo ta ali bafukilisana basibula batsa nga busili khukhwilabula ta simukonayo ta. Sinakila bano basali base betsile unyala wabaloma ori balakona mwidila eli. Yo yaba yaba tsisambo tse bamasaba nga nitsaba kumusamba kwabwe ali ate nomukeni naye nawe yokesanisa ori uli ningo baba ate omundu ukhatsa wakenia ate wakonayo wakonayo ndi lundi okesanisa bufunisi busi ali ninabwo ali yokesanisa bufunisi busi uli ninabwo ori manya bibyayo byo ingo namwe sinanu ingo Babana bowo ango bakhasi bana bowo ango abofu ebindu byosi nabilekhelele. Aliyo sikhwongelamo ni sirifwa sisi bakhwisamo neka sokonawo ali bakhwira inga ninomende bakhwirire ingokho bakhuwele ali Kumukamba ndi ali kumukamba bakhuwe liki bakhuwe kamakhakasi bakhuwe kamakha kale shandibele silayi imbolela akhaba nisha lelo sino shandibele silayi nga wakenile bona oli ukobolayo khurusakho lelo nga babayilana bamila aleyi nabi mulala amila iwefwe eyo wetsile eno manya empigi khwamanya khumanya eyo aleyi anyala khukona ne babandi nabona balia batsa eFort Portal eyo nibo sisi bakhola bapangisa isi batsa khukona sibakona isi bakenile abwene Bafwana belotesa bali khutsokona munzila. So ali ebyo tsinyanga nga tsyolile bakobolayo nga basangafu ali nga bakoboleyo bafuna imbuka bapanisamo ebyambaso bali ali nabo babalakisi bali khuli khukhwitsa khusifu khunabulebe khuwila bibindu byefwe. Ukhakhwitsa khusama ebyayo. Eh. Balala basali bomukhana betsa lundi Eh, ali ali bekhulwande lwomusali. Iyata. Wabatekhela ali nakhaloma ori batekhela kumwesi kuwe ari ula khumwesi kwilakho lundi batekhe lundi. Ne ano sikaba kamaye kamabofu nga kebye bukhwe ta kamene. Ke khukhala bukhwe. Ano betsa khusama ebyayo sikaba kamarafu nabi ta. Ali khaba banyala khuta khubatekhela na khubatekhela ta. Nibo betsa busa sikhulu sitsililwa khusama ebyayo. Khuyila ibindu byabyo ali byekelye byabwe khale isi bafukilisa ni bibyabwe. Ali betse babayile babokese ali basome ebyayo byabwe bayile. Ali iyo ba introduction ni khukhwa biba byawele bano bekela umusetsa numukhasi. Ali nga khukana khumalilise nga nawe usonzolemo khakekhe. Shabasiliye na mundu ari utsa khusama ebyayo kasetsa wanyola ekhafu ye likondo limali iye nabona lunakhu olwo siliwo ta. Ebyayo abilekha namwe bakhola bari. Sinafunatsakakho ekhabi nawulilakho umbolela manyanga wolileyo baloba khufukilisana babonekhana babatsaka bolelesa babafurisa akhaba nga bakosasamo nenga abe sibakosasa nabi ta. Sibakosasa nabi ta. Bubusibu babusa bakosasa mukhano khano khano nenga balakosa nabi ta. Kale ari lulilakho nga khwakobole mbo khukanikhe khushe khubolola. Tsikhafu tsimbo waliwo embuka bakhuwa tsirano ari umukhasi umukhana wenywe akhakobola nga nakhubolole menya byakenda birye. Era tsikobolayo tsirano abe tsakhaba tsyasala tsayola 30 ne tsikobolayo tsirano. Akhaba umukhana wasala mwesi wasala ta. Oba wasala oba siwasala kasa urekukha. Tsikobolayo nga nitsyetsa. Tsikobolayo nga nitsyetsa oba wasala oba siwasala. Ali yakhebe nga nikhelo nakhulundi. Bindu byekhubolola namwe bukhwale khuwawo. Bambala khubela khubanza na shesi walya ngobosele wewe tsori tsori afana khasile khumungani khekindi. Khulwekhuba bino byabele bikali khale khakhwakamao nimbukani eyo yatsile khwolesa lunakhu lundi wele abalindi.